Duarbagori 26 constituency keparlo Deithor PS Ronglangsek adolong keheno pen ajok langparpon arat lo charli osomar kedam kevang kesung. Sonsi nongnam kachethang klong lake Deithor henlo. Deithor lake Duarbagori 26 constituency education EM Richard Tokbi aronglo. Lasonsi kedamtang arni pen langparpon arat pen choningrisi Town Committee maiphu Jacob Tokbi lapen Rajiv Singnar pen mathasi chek adolong kimpilo. Setame kekim kepamemedet pen ajok asap sovek alang kethe ta ponrailo. Lasi hadak langparpon arat pen pherangke aphan birta nangpale ateng ke kedamtang aningkan nelitum rongrat pen kekim ke ningkan isi an dam setame non Jacob Tokbi atum kekim ke eni homaino kim rong amatsi heno dapranglo pusi pherangke aphan birta nangpale. Lasi hadak arat pen jasemet kachoningripon ke non Duarbagori 26 constituency education EM Richard Tokbi rat kesung keboi ahut kerapnei abang EM aphan choningrilo. Nelitum langparpon arat aphan nelitum osomar school kedun sungpiklo. Lasi puthot dolong mesen pen nangkimpivek tha pusi choningrilo. Laso dolong hopta si velang cheleng long ta latum nangkebonai chokchepinlo. Laso alamlo, ilitum rong isivet kekim ahut ke lang lumthup ta ponrai un-e di. Un-e, un-e, un-e. Non ajor pen la New York larle dia apot athak si buchot mati latum. Laso apotsi ponrailo di. Nanglitum abang mesen akam nangklem-iknon. Anke nanglitum thangnat matha nanglo. Nangli choningriji abang ke main ke ilitum choningri nang abang ke EM sir ilitum Richard Tokbi aphansi choningri nangsi kemelo, athe ilitum Duarbagori along ke EM sir Richard Tokbi henlo. Lasi koson tong alamthe pen nang choningriji ne nangli. Ili choningri ke thangta avelo, la chu ta choningri ke lo tame nangkim ke nangkimlo ta hala kekim atum abang chokchedetlo. Hala ajor pen a New York larle detlo. Oh, lasi non nang la nanglitum ahin pen kopi kosonsi mathaji ma ho. Lalo la EM sir aphanlo.